Mangkonyo tinggal colo mereka, colo mereka. Mengapa kalian rantua di nan menentukan? Kok tak jadi perpisahan
Banggo tanggo ambo jo adi lah baca kabar sedang diayun di buayan cinta
saudara rampok jo bunuh. Apakah tengah si kuli ari tibo mamang saratorisa mangana untuk di balik tarali. Dingin tembok penjara dingin manusia ke dalam tulang. Sabarlah dulu nenek saya abak manapun segala dosa. Duitku bana badan mularan separuh mati mencari makan. Ukun balaku kala bangsa
cinta sampai bayo maoi kini dah tiada. Nanan jamekan ama maot nanen risaukan santano dolarui maot ayah bajalan manangi dua bakau karim tingkulusan Allah basa ulama anyo jodoh aku mama kanan kuasa takwakan iman singkokkan kabut maut di hati amak maut. Nanan jamekan ama maot nanen risaukan santano dolarui maot ayah bajalan manangi dua bakau karim tingkulusan Allah basa ulama anyo jodoh aku mama kanan kuasa takwakan iman singkokkan kabut maut di hati amak maut.
pagi indah di sekolah lah jauh urek malato pagi indah di sekolah sungguh jauh adik-adik pato namun di hati indah kalah sungguh jauh adik-adik pato namun di hati dia indah kalah takana adik nani janji lamo takana juko takana adik nani janji lamo takana juko Jubada masak di batang Nagosari di Sakodau Jubada masak di batang Nagosari di Sakodau Naranca dilie urang Mului manik dia ibu di baso Ya naranca dilie urang Mului manik dia ibu di baso Takkanlah adik alan surah janji lama indah kailang takkanlah adik alan surah janji lama indah kailang Nagosari di Sakodau Jubada masak di batang Nagosari di Sakodau Naranca dilie urang Mului manik dia ibu di baso Ya naranca dilie urang
janjilamu indah kayak laut takkanlah hati anak surah